Siseh, nihin ni kan dawt tukmi kan fanu Evelyn Ṭhachin Ṭial a hnuhnung bik upat peknak ah biakinn khat tein nan rat khawh cio hna caah kan i lawm i nan cungah Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh ti kha van langhter zong ka duh. Cu lawng hmanh si loin a kenkip in a rami khuami zong siseh, dawtu nu le pa, Khrihfabu dangdang zong si u, pakhat cio nan cungah ka te hin lawmhnak a thar in kan chim ti kha van langhter ka duh. Caan kan ot ko lai caah caan kan hmannak te kha pakhat te ai thlengmi um caah khakha kan van remh ta lai. Chungkhar ca thlacam Pi Ṭha Hliang timi kha Pi Ṭha Hliang si loin Reverend Dr. Thang Cin Pau nih a kan hman piak te lai. Khakha a van i thlengmi si i chairman zong dir ti loin mah le caan cio te ah khan dir khawh le chuah khawh kha van i zuam te u ti kha van langhter ka duh. Bible ca Bible ca kan van rel lai i Bible ca kan rel khawh ah 332 kan sa lai i kan hramthawknak ah Pi Mang Dim Lian nih thla a kan campiak te lai ti kha van langhter ka duh. Bible ca kan van rel lai. Ai lawmmi sinah va lawm ve u, a ṭapmi sinah va ṭap ve u. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan zapi te kan dir hna la. Tidai bantukin ka lam a dai tik le ngaihchiatnak ti le. Kan zapi thla cam hna usih. Bawipa kan Pathian, tuchun, tuzing, tuni caan ah ngaihchiatnak fak bik kan ton lio caan zongah na cungah kan i lawm, na min thiang kan thangṭhat. Zeicahtiah Bawipa na kan umpi peng ti hi mithmuh kuttong in kan hmuh caah hin na cungah Bawipa kan i lawm, na min thiang sunglawi chin ko seh. Bawipa Pathian nu nih cun hnuk a dinh liomi a fa cu a philh hnga maw? A philh zong a philh men ko hnga dakaw. Sihmanhsehlaw kei nih cun kan philh hna lo a kan titu kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Na bia thiang kan hmuhmi cu vancung ah a zuangmi van vate hmanh khi keimah nawl loin vawlei cungah a tla lo na kan ti. Cu bantuk cun Bawipa na mi na fa hna nih kan tonmi a hme in a lian bik tiang harnak ah olnak ah van tonmi vialte hi ka Pathian Bawipa nangmah khuakhannak lawng te an simi zong hi kan dihlak tein ka Pathian Bawipa fiannak kan pe ṭhan ko tiah Bawipa zaangfah kan nawl. Zeitik hmanh ah Bawipa kan caah a ṭha lo a khangtu ka Pathian nangmah na si. Kan phak dingmi caan chung vialte ah Bawipa a ṭha bik in lam a kan hruai pengtu na si ca zong na min thang thang ṭha si ko seh. Bawipa ruak kan hun thok in ka pa na hin ni tiang tiang lam na kan hruai ka pa na kan telpi mi na thiang thlarau thianghlim lam na kan hruai mi kan hmuh tikah hin aw ka pa na cungah kan lawm hringhran ko. Bawipa tu chun tu ni kan fanu te Evelyn ka Pathian Bawipa a hnu bik ruak thlahnak kan tuah dingmi service zong hlathiang kan sak dingmi le thla kan cam dingmi le nangmah thawngṭha kan chim dingmi vialte hi Chinchin le pengpeng caah Bawipa a hlei a ce zong in Bawipa thlua kan chuahpiak law Bawipa kan nih vialte kan ca zongah Bawipa thlua kan chuahpiak ve ko tiah Bawipa zaangfah kan nawl. Na cungah kan i lawm kan hman dingmi caan vialte cungah khuaruahhar in ka Pathian Bawipa lam kan hruai law Thlarau Thiang Thlarau ṭhawnnak in kan umpi hram ko tiah kan nunnak dihlak na kut thiang cu kan chanh ṭhan. Khamhtu Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Nihin cu nidang he ai lo hrim lo. Ni a chuahnak kel in a chuak ko nain kan thinlung ah phundang piin a um. Zeiruang a thla si tiah hlat lo awk ṭha loin tuchun ah hin kan thinlung ah um cio ṭheo la tiah ka ruah. Kan fanu kan dawtmi Evelyn Ṭhachin Ṭial kum hnih le thlakua te lawng a simi nih hi vawlei nunnak in a kan ṭhen i a donghnak ni upat peknak ni pei a rak si ko hi ti hi kan thinlung chungah ai thanh lengmang, thanh kan duh lo zong ai thanh lengmang. Cu ruangah cun ni phundang te a rak sinak hi a si ko rua. Ngaihchiatnak chum bang ai zelh lio ah chungkhar nih kan ton lio ah hi ti bantukin hnem kho dingin caan ṭha caan sunglawi a kan petu hi Bawipa kan Pathian a si caah Bawipa Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzing ah hin hika hin ngaihchiatnak hrawmpi dingah hmun kip ka kip in state kip in dawtu vialte fanu fapa hna kan in hmuh hna tikah hin tantakmi chungkhar caah hin ngaihchiatnak chawng khotu taktak hi nanmah mithmai ah kan in hmuh hna caah hin nan cungah kan i lawm i nan rat lei ah Bawipa nih lam ṭha in hruai hna bantukin nan kir lei zongah in umpi hna seh law lam in hruai hna seh. Nan cungah kan i lawm tuk ti te kha hika zawn hin chim ka van duh. Laimi nih phungthluk kan neih kan tuah tikah phung an thlukmi khi sullam a thuk le a kau ruangah phungthluk an tuah tawn i cu ve bantukin Mirang nih phungthluk an neih vemi pakhat cu zeithla si ti si ahcun kha ka kedenh keimah kedenh ah hin meng zeizah thla ka rak kalnak cang hi ka kedenh hi meng zeizah thla ka rak phakpi cang zeitluk sau thla ka rak kalpi cang timi na theih lo i ka kedenh hi nai danh ve lo si si ahcun ka nunnak ah hin hong ka tlangtlak hlah. Adjust ka hong ka tuah hlah ti kha Mirang phungthluk ah um i tuzing ah cute cu zei thla chim ka van duh ti si ahcun Harmon nu le pa Koi Peng le Chin Chin a pi le pu a u le nau sahlawh rualchan cing le la vialte Evelyn kan dawtmi kan tu kan fa Evelyn Tha Chin Tial nih hi vawlei nunnak in ṭhen hna hin nan i danhmi nan kedanh taktak hi keimah thawk in a rak rami vialte nih hin kan in danhpiak kho hna lo hih. Nanmah hi ai danhtu le a ngaihchiatu taktak cu nan si. Nanmah nih hin zeitluk in thla a fah lai, zeitluk in thla tuar a har timi hi tuzing ah nanmah lawng nih nan theihmi a si. Cu an chawng khotu hna cu Pa Pathian lawnglawng a si ko caah Bawipa nih nan mitthli in hulter hna seh law nan thinlung chungah bia chim seh law Bawipa tu an hnemtu hna rak si ko seh ti te kha Khrihfabu lei te zong in hika hin thla kan in campi hna ti te kha hika zawn hin chim kan van duh. Harman nu, Harman pa si zongah ruak kan thlah, ruak kan i zohpi i ruak chiahnak kan kal tikah bia ka theihmi cu amah Harman nu lila nih in dawh mi thazaang pek hna cu timi kha bia ka theihmi a si. Zeitluk in Pathian nih Harman nu thinlung chungah hin ṭhawnnak a pek le thazaang a pek timi hi ka thinlung chungah zong a um ve i hi ti bantukin ngaihchiat nan ton tikah hin a tuar a har ko lai. Harman na pi le pu Chinku nu le pa tu le fa a dawtu nan si, tu le fa a tlaihchantu nan si. Kan Khrihfabu koko hmanh ah hin a tlaihchan khuntu nan si rua tiah ka ruah. Nan tute a simi Evelyn Tha Chin Tial nih an kaltak tik hna hin nan tuar kun a fak khun in nan tuar ko. Thihnak le ngaihchiatnak kan ton caan ah hin nu kan nu le an ṭap ko, tampi an ṭap ko. Nu hi cu ṭah deuh phung ah khin Laimi nih kan rel rua tiah kan ruah. Sihmanhsehlaw Chin pupa hna ruak cungah dir in biatak tein nguingui thlak thlak in na ṭah tik kan hmuh tikah khin zeitluk in thla na tuar le zeitluk in thla na ngaihchiat i na lungthin ah hin tuar khawh lo tiang hma bantukin hi nan tute nih an kaltak nik mi hna kong he pehtlai na tuar timi khi kan lungthin kan in tehpi ko. Kan tuah khawhmi hlei um lo. Chungkhar cingla an kan kan pu le kan pi vialte Bawipa tu nih in hnem ko hna seh ti zong kha nolh lengmang kha kan van duhmi a si. Atu nai kan chim bantukin tuzing ah hin Washington DC lei in siseh, Georgia lei in, Missouri lei in, Indiana lei in, Kentucky lei in, state tampi Dallas lei in kan chim khawh lomi state tampi in nan muihmai kan van i hmuh hna i nan cungah kan i lawm tuk. A bik in hika hin Columbus ah ngaihchiatnak kan ton caan ah Zomi Christian Church in hika hin ZCC cha siseh hika hin Columbus Myanmar Church in Sia Sui Lin le Dr. Paupi le a member vialte nan cungah kan i lawm. Ngaihchiatnak nan kan hrawmpinak cungah nan cungah kan i lawm tuk ti te kha chim ta zong kan van duh. Kawl holh te zong na hnu ah kan van chim ṭhan te lai i. Cun atu ruak kan i thlah khawh te hin ruak ruak a phurtu mawṭaw kha kan van chuah in kehlei kam te khan a kal te lai i chungkhar neihniam chungkhar paohpaoh kha kan bus bus chungah khan kan i cit te hna lai i kehlei kam te khan kan kal lai. A tang a dam a dang paohpaoh member siseh khual paohpaoh kha tu kha cu orhlei kam te khin kan kal hna lai i bulletin te khan address thlanmual um ko caah khi ka lei tek te khin a lam a nai te ka lei te kan chuak te hna la ti te kha thawngthanh kan van in duh hna. Cun inn leng i orhlei kam te bulhnak kan chiahnak te ah khin rian awp ruangah tuchun ruak ruak humh i rian awp ruangah catial piakmi kha Khrihfabu nih tial piakmi te ca kha um i cute cu lak a duhmi nan um si si ahcun khate zong kha lak dingin thawngthanh kan van in duh hna. Cun kan service a dih le cangka hin khua lei rak rami thlan hmun ah a kal manh ti lo dingmi tluncolh a duhmi nan um sisi ahcun orhlei kam tein kan mino nih an timh chungkhar ngaihchiatmi hna chungkhar nih an timhtuahmi tirawl chuncaw te kha kan timhmi te kha ka te khin ahohmanh lawi loin khi ah khin hman hman ta khawh a si lai. Cuin thlan thlan i a va kal i a hong kir kan kir lei ah khan thlan i a kalmi vialte cu kan hong kir hnu khan hika hin chungkhar nih timhtuahpi mi ei lo Cute cu hika hin hmunkhat te ah hmanṭi khawh dingin kan van in sawm ṭhan hna. Tuchun ah hin kan tuah kan sermi vialte a thawngṭha in siseh, a hla thiang in siseh, kan tuahmi vialte hi tantakmi chungkhar caah hin Bawipa nih thluachuah seh law nan mitthli in holter ko hna seh ti te kha hika zong hin nawl nawl in chim kan van duh i Kawl holh in ka khat nih te kan van chim lai kan hawi le Lai holh a theimi a thei lomi num caah. ကျုပ်တို့အသင်းတော်ကအဲ့လိုမျိုးဝန်းနေကြေကွဲကြုံတဲ့အခါတိုင်းမှာဒီမှာအာ ZCC အသင်းတော်ကပဲဖြစ်ဖြစ်အာ Columbus Myanmar Church အသင်းတော်ကပဲဖြစ်ဖြစ်အတူတကွကြေကွဲအာဆင်နွှဲပြီးမှအတူပါအစီအစဉ်မှာအမေတန်လာရောက်နေတော့အသင်းတင်သူအသင်းသားပေါ်မှာကျွန်တော်အသင်းတော်ကနဲ့အများကြီးကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကိုကျွန်တော်ပြောလိုပါတယ်ဒီအအစီအစဉ်ပြီးဒါနဲ့တခါတည်းတင်ချန်ကုန်းမှာလည်းကျွန်တော်အာအတူပါချမှာဖြစ်ပါတယ်အတူပါချပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာလည်းဒီကျန်ရစ်သူမိသားစုကပြင်ဆင်ပေးတော့အာနေ့လေးစားလေးကိုဒီကျွန်တော် hall မှာအတူတကူအတူတကွအဲဟိုထမင်းစားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီဥစ္စာလေးကိုအာကျူပြီးအာကျွန်တော်အာပြောချင်ပါတယ်ဒီအရောက်စီတိုင်းဒီမှာလာပြီးမှအတူတကွအာခြေကွဲဝင်နေဖွေတော့အတင်းတော်တင်သားတွေအာအရောက်စီတိုင်းပေါ်မှာဖျက်သခင်ကကောင်းစွာအာအဲကောင်းချီးပေးပါစေလို့ကျွန်တော်ပြောပြောချင်ပါတယ်ဘိုင်ပါနဲ့အာနဇာပီတေထချွာနာကအင်ပေကောနာဆက်တမ်ပီလမ်နာကန်နေ Si, tu caan cu khualei in caan kan van laknak caan ve ta lai. Keimah cu keimah hi zei ruang ah rak dir ve hnga tiah nan ruah sual men lai. Cucaah cun pumpak theihternak ka van tuah ta rak duh i hika Zuet ram chungah Thaumi ṭhithruainak kan neih caah Thaumi ṭhithruainak ah hruaitu upa chungtel pakhat ka si ve caah ka ule nih nangmah nih caan van hmang law tiah an ka ti i keimah ka van dirnak si timi te kha van theihter ta na kan duh hna. Tuni hi Thaumi caah chunmui a tlun ni si i kan fanu Evelyn nih ruah lo tuk hi bantukin a kan kaltak tikah Thaumi dihlak kan ngaihchia i kan umnak cio in khuaruahhar vansang in ngaihchiat kan tuar hna. Kan fanu te hi a kum a sining zoh tikah duh nun lio ti a si. Nu le pa nih kan i uanthlar lio te holh an i palh zongah kan i lawmh lio. Biachim an thiam lo caan zongah kan i lawmh lio an kum le thla a si. Minung sinak in kan i zohthla tuk lio ah hi bantuk tein a kan kaltak tikah Thaumi khuami vialte kan ngaihchia. Cun a nu le hringtu a nu le pa zong le a chungkhat vialte nan ngaihchiatnak khuami nih kan tuarpi hna. Kan ngaihchia tuk kan ti zongah nanmah nih nan ngaihchiatnak le nan tuarmi nan tonmi tluk cun kan tuarpi kho hna lai lo. Sihmanhseh Thaumi dihlak nih nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna, kan ngaihchia ve ti kha van chim ka duh. Bawipa tu nih in hnem ko hna seh ti kha van chim ka duh. Hi khuami, Thaumi hi bantuk ngaihchiatnak kan ton lio caan ah hmun dangdang in, state dang in khuami lawng si loin khual kan hawi la le a kan dawtu vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim kan duh. Hi bantuk in thaumi ngaihchiatnak kan ton lio ah a kan hnemtu nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha van chim kan duh. Cun hi bantuk in kan fanu te nih a kan liamtak ruangah ruak a kan fimhlawmtu ECBC Khrihfabu nan dihlak cungah kan i lawm. Pastor thawk in upa rianṭuantu thawk in upa bik ngakchia bik tiang nan cungah kan i lawm. Khuami a kan fimhlawmtu nan si caah kan i lawm tuk ti kha khuami aiawh in van chim ta kan duh. Ruakhum ah a rami vialte zing ar khuang in siseh, nizan in siseh, tuan in a hungmi vialte nihlawh kaltak in chungkhar kaltak in ngaihchiatnak a kan hrawmpitu vialte hika hmun ah tluang tein dam tein nan phanh bantukin Bawipa nih lam an hruai hna sehlaw nan inn le nan lo cio nan kir tik zongah Bawipa nih an hruai ko hna seh ti kha van chim kan duh fawn. Kha vial khan lawmhnak bia cu si ko seh law kan i lawm tuk nan dihlak Bawipa nih suahpi hna seh law ti kha van chim kan duh. Kan fanu Evelyn na khuami nih kan i siang lo, kan i dawt, na nu na pa na chungkhat nih kan i dawt. Kan Pathian nih hika vawlei ah ṭhu dir ding an sian lo caah amah nih an lak cang i na thlarau cu Pathian sinah ai din lai ti kan zumh i kan ruahchanmi a si caah na khuami zong kan rat tik cio ah a kan dongtu na rak si te lai tiah kan zumh i kan i ruahchan. Ka vial khan si ko seh law tu cu khuami nih kan fanu Evelyn kan siang lo ti thlahnak caah hlaremhnak kan van nei ta rih lai. Lungngamnak tampi kan ngei. Kan dihlak in kai khawh kha zuam ko hna sih. Thiam ciami hla te si ko mu. Hi tunu te a thihnak ah ka nunnak ka sining vialte ka hrawmpi ve ko ti lungthin te chuah zuam cio hna si khah. ṭap tawn e, hnemtu ṭha ngai buin kan dawtmi hna nih thlanmual lei ah an kan liam tawn tawn. Vawlei cu tlamtlin lo ṭhennak ram ah si. Muvan lai bantukin kan zuang lai. Van Jerusalem khua pi thar nuam ah Dahnak ṭhatnak a um ti lai lo. Kan cuan kan hngahhlang tuk cang, cu hmun phak lai ding caan cu an chim tawn tlamtlinnak khuadawh khuanuam Zion. Zun ngai a ṭapmi hna le lungdong mi zumtu hna, lunglawm in um cang u. Zingkhua a dei deng cang. Jesuh nih a kan chim kha kan ca in khan a rem cang. A ra zau lai Bawipa, zumtu hna hruai dingin. Muvan lai bantukin kan zuang lai. Van Jerusalem khua pi thar nuam ah Ṭahnak ṭhatnak a um ti lai lo. Kan cuan kan hngahhlang tuk cang, cu hmun phak lai ding caan cu an chim tawn tlamtlinnak khuadawh khuanuam Zion. Zawtnak le sifahnak zong chim awk a um ti lai lo. Mangṭam le rawhralnak sunghnak um ti lai lo. Mirum sifak mifim le mihrut thleidan um ti lo. Vanmi thiang hna bantukin kan leng kan leng cang lai. Muvan lai bantukin kan zuang lai. Van Jerusalem khua pi thar nuam ah Ṭahnak ṭhatnak um ti lai lo. Kan cuan kan hngahhlang tuk cang, cu hmun phak lai ding caan cu an chim tawn tlamtlinnak khuadawh khuanuam Zion. An chim tawn tlamtlinnak khuadawh khuanuam Zion. Hmaisa bik ah kan ngaihchiat lio hmanh si ko sehla caan ṭha caan sunglawi tuchun ni ah a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian a hmaisa bik ah a min thangṭhat si ko seh ti kha ka van chim duh ta. Kei cu nang ka theih bantukin mi hmai ah biachim rel thiam lomi ka si, chim balmi zong ka si lo. Tuchun caan ah zeitik hin thla bia ka chim la ti hmanh ka thei kho lo sihmanhsehlaw kaan hnih khat ka chimmi nanmah tu nih khan a ruahpiak zia ka thiam u ti kha kan van nawl duh hna. Biachim a ngamh hmanh ka ngamh lo sihmanhsehlaw a pa ka sinak ruangah chim lo in kum kho lo. Cucaah cun ka chim sualmi le ka rel sualmi zong um ai kun. Nanmah nih a ruah zia ka thiam te u ti kha ka van chim duh. Macun a hmasa ah lawmhnak bia van chim ta ka duh ko. Kan hnu zarh zarh zarhpini zan in nihin ni tiang Khrihfabu nih na kan chuanhnawh, na kan zohkhenh, kan ngaih an ngaihchia sual la tiah he tiah na kan hnemh, thazaang na kan pek. Kan i lawm tuk hringhran. Cu lawng si rih lo, ka hin kan Khrihfabu upa vialte le kan pastor, kan chairman nan cung zongah kan i lawm tuk hringhran. A zei paoh nanmah tawlrelnak thawngin nihin ni tiang te hin kan van kal khawhnak si. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh ti kha ka van chim duh. Cucun cu lawng si lo inn lei ah rawlchumhnak in siseh chungah a kan ṭuanpiaktu pakhat tete nan min chim kan duh tuk ko hna sihmanhsehlaw kan van chim khawh viar hna lai lo caah khan nan nan dihlak cungah khan a pa nih in van kan kan i lawm tuk hringhran ti kha ka van chim duh fawn. Cu lawng si lo. Ka hin kan Khrihfabu tang department tanglei in CYO lei siseh, chiaṭhabu lei siseh, na kan tawlrelnak cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha ka van chim duh fawn. Mah vial khan lunglawmhnak tlawmpal van si sehla. Cucun kannih innchungkhar khar kong tlawmpal te ka van chim ta la. Kei hi Thau khuami Pu Thang Hmun le Thau khuami ṭhiamṭhiam Pi Ṭha Chin i an fapa upa bik ka si. Unau pariat lakah keimah te lawng American ram ah khuasami ka si. Ka chung le dang hi pakhat hi atu Mandalay ah an um lio. Atu a dang hi pakhat Pangkhua, pakhat Sangau ah sianginn kai. Macun ral ruangah cun khua kan um le takhan kan i ṭhek viar lio caan te si. Atu hmunkhat hmanh ah hin atu hin ngaihchiatnak he an i hrawm kho thlu hna lo. Cucaah cun an umnak cio ah Pathian bia tein ai hnem khomi an si nakhnga kha ka chungkhar ca zongah khan thla ka campiak u. Lailei ah ka nu le ka pa an nung rih, anmah hrang zongah thla ka campiak u ti kha ka van chim duh. Cucun takhan ai kongka lopi si zongah takhan ka van kal thluahmah ko la le atu mihika i kan innchungkhur khar sining kong te kha ka van chim ta la. A dihlak in kan innchungkhur khar kha van chim lem loin a tlangpi tlangpi deuh in. Kei hi kum 2007 ah American ka phan. Nebraska ah khin ka phan. Laimi kan rak um lo. Le thla hnih thla thum tluk kum ah Columbus ah ka van i ṭhial. Le ka hin cuti cun khua kan sa. Khua ka sa ve. Cucun kum 2013 May thla ah Harman nu he hin kan i um. Tete khan kan um le 2014 kum ah fapa rosung pakhat te kan hmuh. 2015 a dongh ah a pahnihnak fapa rosung kan hmu ṭhan. A pahnihnak 2000 le Ṭhuledu kan um lio ah Pathian nih fanu rosung te a kan pek ṭhan. Cun atu a hniangnu hi kan rianṭuannak ruangah Detroit ah khan kum khat le tlawmpal tluk kan um. Mah Detroit kan um lio ah atu kan fahniangnu Evelyn te hi November thla ni li 2019 lio ah khan harsa ngai in Pathian nih an rak kan pek. Le nikum sa deuh ve khan zeihmanh siseh law hawi sin te ah um ve cang usih. Kan fanu le kan fapa zong sa school kai an za cang la le hong i ṭhial usih kan ti le kan hong i ṭhial. Kan tlawmpal ti kan um ah nuam ngai in hlah maw kan nih innchungkhar khar khua kan sa ve cang la. Pi le pu pawng le khuami pawng le Khrihfabu sin te nuam tein khua kan sa la ve cang la kan ti lio ah ruah lo tukin kan hnu zarhpini zanlei nazi pathum tluk hrawng ah khan ka fahniang nu nih cun ruah lo tukin tiin a kan kaltak hi si. Le hi thil kan ton tikah hin kan kanmah lawng nih hin thihnak he kan tonmi si lo ti hi kan theih ve ko. Sihmanhsehlaw hi kan fanu te ai nuam ciahmah ko mi, a nu hmaika te a tlong cuahmah ko mi, ruah lo tuk i suimilam cheu kar le vei kar te ti a kan liam tak hi cu kan lung hi a fak hringhran ko. Zei kan minung sinak hin cun a tuar cu kan i harh hringhran ko. Zeiti hmanh kan tuar khawh te lai hmanh khi kan zum lo. Sihmanhsehlaw Khrihfabu le dawtu vialte nan thlacam piaknak thawngin minu zong nikhat hnu nikhat cah lei te ah kan thluahmah ko. Kan i lawm tuk hringhran. Pathian cung zongah hmailei zongah kan i innchungkhar thlacamnak kan hong kan philh hlah u ti kha zaangfah nawl kan van duh hna. Ka chim hmasa bantukin biachim le holhrel thiammi ka si lo caah ka lakmi zong tampi um ko lai sihmanhsehlaw ka ruat thiam law kha vial khan nan sisehlaw a donghnak ah kaan hnih khat tein ka fahniang nu te biacah ka vun duh ta ve. Ka fanu fahniang nang cu kan chungkhar ah fahniang na si bantukin na nu le na u le siseh, na nu na pa siseh, sahlawh cingla pi le pu le ni le far vialte zong nih kan i dawt tuk ko. Sihmanhsehlaw cu vialte a nu le pa nakin an daw deuhtu, an sertu na Pathian ṭangnem cungah. Dai tein i din ko cang law. Fahniang na ṭa le si hna seh, na nu le na pa si u sih, sahlawh cingla vialte si na sin kan rat tikah hong kan dong te aw. Hrem Bawipa nih nan dihlak thluachuah in pek ko hna seh ti kha ka van chim duh. Tampi ka lawm. Keimah kaa hnikhat tein ka van chim ta ve lai. Kei hi Pa Siang i a ṭang. Kan nu le Pa Siang a pa hi ṭa far chuak khat ai chang bakmi si caah khan zeiti si zongah ka ṭang. Kaa hnikhat cu chim ve te ko ka ti le ka van chim ta ve ko lai. Hi bantukin muihnak nih a kan khuh lio i Ngaihchiatnak le ṭah ai hramnak, lungthin kekkuainak, mitthli tlaknak he caan kan hman lio ah cu vialte kan thilrit chawng ding in Pathian seihnam van i bei in hika ran in hi thilrit phurhpi ding in caan pek in chawva in nan sinak dihlak a rami vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Minung hi minung hawi lo a nung khomi kan si lo. Minung kan si caah kan tonmi thil kip hi minung hawi lawnglawng nih hin hrawmpi khawh a si. Cu kan tonmi thil vialte lakah a har bikmi cu thihnak a si tawn. Cucaah cu thihnak ngaihchiatnak kan ton caan ah hin hlam awk kan hngalh tawn lomi hna, a chawnh awk zong kan hngalh tawn lomi hna, zumtu miphun khuanu khuapa sahlawh cingla, Khrihfabu hawikom zeizong vialte kha i hlam a si tawn i cu bantuk caan lio ah State dang phu hmun kip in siseh Khrihfabu dang in siseh a rami vialte kan hmuh hna tikah hin kan i lawm tuk kan i lawmhnak a tling ko. American ram ah hin u le nau hmanh i ton khawh a si lo nu le fa pa le fa hmanh i ton khawh a si lo. Kan dam ko ahcun kan i ngai tuk le kan i tlawng lai ti i ton awk caan um bal lo. Sihmanhsehlaw ka chim tawnmi cu American hi ṭhatnak nih hin a kan tonter kho bal lo hme hi. Sihmanhsehlaw ngaihchiatnak kan ton caan ah hin caan saupi ai tong lomi zong kan van i hmuh kan van i ton tikah Pathian nih hin hi thihnak hi kan caah thluachuah a kan serpiakmi si ko lo hme maw ti hi ka chim tawnmi a si. Nihin ni a ka rami vialte hna Pa Siangte nupa he ai hmu lomi kum kua kum hra kum 20 ai hmu lomi nan tampi lai ti ka zumh. Hawi le kam dawtu a si zongah thi le sa ai pehtlaimi nan si zongah sihmanhsehlaw nihin ni ah fanu rosung kan tunu rosung bik Pathian sin a kal tikah hi tunu fanu thawng in nihin ni ahcun kan dihlak kan i ton hna caah nihin ni hi kan caah Pathian nih a sunparnak a kan pek ni a langh ni si ko lo hme maw ti hi khua ka ruat tawn i Pathian sin ah lawmhnak bia ka chim tawn. Cucaah ni nih ka rami vialte si u online in a kan zohmi vawleicung hmunkip ramkip mi vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Kan thilrit na kan chawn ko, kan thil nan zanter ko, thazaang thar na kan pek ko. Thihnak teitu minthang khamh bawi hmaiceu nanmah sin kan hmuh ko timi hi kan hngalh caah tampi kan i lawm timi te kha ka van chim ta ka duh. Biachim hi a har tuk. Mihrut mi kan caah cun lawmhnak bia kan chim han ngaih nuam lo hna si tawn. Cucaah cun bia ka chimmi tete zong hi ziah hme lai upa pi cu bang hna cu chim hnga ngaih a nuam lo a timi zong an um ko lai sihmanhsehlaw kan ngaithiam mu timi te kha ka van chim duh ta. State dang rami vialte nan dihlak cang kan i lawm. Kan Khrihfabu a hme bik a ngan bik tiang nan cung kan i lawm. Pastor siseh a kan hruaitu vialte thihnak kan ton caan ah nan retheih ning ka theih. Nan zaangbaat ning nan mitkuh cim lo ning ka theih. Chungkhar fale khuasa cio mi nan si nan herh na hai a tam tuk ti kan theih ko cu bu ah ngaihchiatnak thil a tongmi hna thihnak a tongmi vialte hna kan rian kan thilrit a hme bik a ngan bik tiang nan kut ah nan chiah zungzal mi nan sin ka hmuh tikah hin nan cung kan lawm tuk hringhran. Member vialte nan cung kan lawm. Inn lei ah thadi zangba in a kan chum a kan chuanpiaktu nan dihlak cung kan lawm. A har taktak. Zarh khat chung rem ruam zingzan mah inn lo a si lomi ah ra i chumhchuan cawlcangh hi a har bakmi a si. Sihmanhsehlaw nan re a theihnak ruang le nan zaang a batnak ruang le nan mitkuh a fetnak ruangah pei ngaihchiatnak a tongmi hna chungkhar nih tlamtling te le zaangdam tein caan kan hman khawhnak a si cu. Cu vialte kan cung i dawtnak nan neihmi kha Bawipa nih in theihpiak hna selaw in cohlang hram ko hna seh. Atu lawng si lai lo hi minung kan si chung i hi Khrihfabu um chungah cun kan ton lengmang ningmi kan leibat a si ko caah hi pin lei zongah kan miphun siseh kan ram siseh kan Khrihfabu caah in hmang chin lengmang ko hna seh timi te zong kha ka van chim duh ta. Hi kan tunu te hi holh a thiam lo, zeihmanh a thiam lo na tein Pathian sinah ai dil hrimhrim ko timi te kha tlawmpal te van chim ta ka duh. Ka chim lai i ahohmanh nih phundang ruat lo tein Pathian nih a dawt tukmi tunu sualnak a ngei lomi lungthin catlap rang lawnglawng ai kalpimi tunu a si caah khan ka van chim ko lai. Hi kan tunu te a nunnak a liam hlan ah kan Khrihfabu chungah hin minung pahnih nih mang an manh. Pakhat cu upa a si. Pakhat cu ngakchia kum nga a si. I upa deuh nih mang a manhmi cu a pasal kha Pathian dawtnak theih cuahmah crusade tuah cuahmah lio ah a nunnak a liam vemi a si. Cu pa i an nu a mang ah zeihmanh thawng kan theih hlan ah kan pa kha a ra i ngakchia kum hnih hrawnghrang minung te kha ai puak i ai kalpi. An liam riahmah te khan ai kalpi ka hmuh a ti. Hi ngakchia nu te hi ahote dawng a si, ahote fa a si ti awk ka hngal lo a ti. Sinain a nunnak a liam ti thawng nan van that hmaan nan van thlak nan van tar bak kan cu kan pa nih ai puakmi nu te cu a si ti kha a chim. Cun pakhat ngakchia kum nga te nih a manh rihmi cu thih thawng an van theih khan a nu kha a tho a ngaihchia i a ṭap. Ya ka nu na ṭap ma zei na ngaih ma chia a ti i aw na hawinu te Evelyn kha dawh a thin ti cu tiah a chimhmi a fapa te kum nga nih cun ka nu a thi lo a thi lo kan pastor pa nih pei hong hruai lai kalpi ko cu ai kalnak ka zoh le a nuam tuk ka nu kei zong kal ka duh tuk ve ti ti si ka van chim duhmi cu hi kan tunu te hi a thlarau hi ka dang member zong a hmang hna lo miphun dang zong a hmang hna lo kanmah liamcia kan pastor senior le a tupa te vanmi hna hmang in thlarau in an hong lak an hong duhmi te si ko timi te kha van chim ta ka duh. Pathian nih hlan lio han mang in zei paoh rian a rak tuan ve ko. Cucaah a herh taktakmi zawn te cu Pathian hin mang rian a tuan ve ko. Nihin ni ah hi kan tunu te hi Pathian biakam tlingtertu a si. A pum cu leidip a kirter i a nunnak thawhmi thlarau cu pa sin pa ṭang nem ah khan a dinhter ko timi te kha ka van chim duh ta. Cucaah hika rami vialte hna zumtu kan sinak te hi nihin ni hi kan tunu te nih hin a fianter ko. Hringtu nu le pa, pi le pu sahlawh tingla vialte hna nihin ni ah hin i lawm ko u si ca. I lawm ko u si ca. Zeicah kan ti si ahcun thih ni hi hrin ni nakin a let tampi a sunglawi deuh tiah pei Bible caah bia a kan kamh ta le a kan chiahtak le kan rel lengmang ko hi. Nihin ni Pathian sunparnak a lang ko hi te. Nihin ni Pathian sunparnak kan hmu ko hi te. Hi kan tunu te Pathian fa a sinak a langh ko ṭung. Pathian laksawng a sinak a langh ko ṭung. Thluachuah vialte lakah thluachuah fanu a si a langh ko ṭung. Ro vialte lakah ro sunglawi bik a sinak a langh ko ṭung. Nihin ni kan ngaihchiatnak le kan lungthin a muihnak le kan i hruknaih nih a nakmi kan hmanmi vialte hi nihin ni ca lawng seh law thaizing thawhṭhan ni zing khuacei kan phanh tikah cun nunnak thar, lawmhnak thar, ceunak thar, thazaang thar he nunnak caan a hmangmi si cio ko hna usih ti te kha van chim ta ka duh. Hika a rami vialte khual lei in nan rat lei ah dawtnak lungthin taktak le Jesuh Khrih dawtnak he na kan fuh bantukin nan kir lei zongah hi hmun Bawipa dawtnak he a kirmi si u law si u law Bawipa nih lam in hruai in nan umnak hmun cio ah lunglawm thanuam tein a phanmi in siter ko hna seh ti zong kha van chim ta kan duh ko. Nihin ni a rami vialte hi online a kan zohmi vialte nanmah hi kan bochanmi hna nan si ko. Vawlei cung ah minung tampi an um ko natein kan caah a ṭha bik le a kan daw bik le zawn a kan ruat bikmi cu nihin i hika biakinn chungah ruak thlahnak a rami vialte le online in a rak kan hrawmpi mi vialte nanmah he nan si ko. Na kan dawtnak, kan thilrit kan zeizong vialte na kan hrawmpiakmi hi Jesuh Khrih thawngin a si caah pumpak cio nan sinak ah Jesuh Khrih dawtnak zong ṭhawng chin lengmang um ko seh timi kha kan van chim duh ta. Bia kan chim lengmang ahcun a ngaih nuam lai lo caah kha vial kha van si ko seh. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Nan dihlak Bawipa nih a than thluachuah kan pe ṭhan ko hna seh. Si caan zong man sau ngai ngaihchiatnak mitthli tlaknak kan thil rih lio caan ah hi bantukin bia kan chim tik zong ah hin zei kan ti la khua kir dingmi te hna zong nan tampi tikah khan khi caan khi kan lak tuk sual lai ti kha a vei ah hika hin a ṭang zong ani zong a pa zong ka chimh ta mi nan si. Kan ngaihchiat kan mittlak lio te ah hin a si ko nain bia sau tuk chim hi vei ah a ngaitu cak hin van har ngai tawn. Kan ngaihchiat kan mitlak te kha van kan theih thiam piak ko le cucaah cu kan dirmi te he kan chim thiam le thiam lo nih khan nei lo vei ah an ruah thiam dih ko cang caah khin toi khawh chung tein a toi khawh chung tein caan te khi kan lak tuk sual lai ti te khin nan kan chim lai ti te khi kei zong nih bia ka beuh hna le hika hin an ṭang zong nih a tawifiannak te van chim kan lung ai lawm. Hika in a pa zong biachim holh rel zong bantuk ah a ti bal lomi sinain kan kung a tlun tikah cun chim lo awk ṭhat lo caah tawifiannak tein pelpawi te van chim le kan kan lawm ko ti an chimmi te kha an lawm taktak ko ti kha rak kan ruah piak ko timi kha chim ka van duhmi a si. Le an van chim viar ko cang le keimah zong nih tawite chim lo ka duh ve lo. Hi ka tute hi zeitik hmanh ai ṭhen lomi kan si. Rianṭuan ka lawi zong ah hin ka cawimi te a si. A miku zong hin ka puakmi te a si. Rawl zong ka tuh i a diaper zong ka thlenmi a si. Zeitik hmanh ai ṭhenmi kan si lo tikah hin ka ngaih a chia taktak. A cel ka cel lo. Nangmah ai hi awh kho ning law keimah nunnak liam hi ka duh deuh ti zong ka ti. A ruak ka zoh ah hin a zoh hmanh ka zoh ngam lo. Keimah hi ka tar tikah ka fimtawltu Pathian nih ngandam chansaunak a pek ahcun a ka fimtawltu le a ka zohkhentu ah hin cang te seh ti hi saduhthahnak lianpi he a chuah ka ti hin thla ka campiakmi a si. Lunglawmhnak zong Pathian sinah ka chim le a hung chuah hin ka lunglawmhnak mitthli hi dong lo na tla. Cutluk khin kai rak ka lawm i hika an vawlei ah caan sau nung lo tein um lo tein vawlei ram harsatnak ah hin saupi um sual lai tiah Pathian nih tuan tuk a kan lakpiak tikah hin a ruak ka hngal lo, a ruah zia ka thiam lo. Zeitin hme si hnga ti hi ka tuak. Nihin bantuk dam ko i thaizing a nunnak liammi hi ka celh lo i van nih hlam a kan cimh hnawh. Hi bantuk thil kan ton ngai cu Sizung hna khin va um selaw cu va thlop deuh selaw cu kan van cin tuk hnga mu. Nunu kan cin tuk ko hnga. Hi bantukin ka tu te na kan liam tak hi cu e kan celh hrimhrim lo. Kan lungsak kho ne lo hme hi ka ti. Pumsa na kan ṭhen tikah hin hi bantukin a liam dingmi hi kan zan mang zong kan manh lomi a si. A ruah zong kan ruah bal lomi a si. Asinain hi bantuk thil kan ton tikah hin kan khuaruah hi a har le har taktak khi si. A nu fimtawltu, a u le vialte fimtawltu zohkhenhtu ṭha hin Bawipa nih a ser ko seh. Chansaunak, ngandamnak, fimthiamnak Bawipa nih an pek lai le meibang kan tohmi le vei a kan hruaitu kuak peng bantukin a kan kengtu na si te lai. Bawipa nih lam an hruai seh, thlaw an chuah seh ti hi a lu cung te hin ka santlaih lo bu tein ka kut ka chuan i thla hi ka campiak tawnmi a si. Asinain kan biakmi Pathian kanmah ta kha kan tuu te kha kanmah ta rak si lo i Pathian ta a si i Pathian nih hi bantukin a lak tikah hin nan nih ruah ning le ka ruah ning ca ai khat lo, nan ca thil ṭhalo ka khang lo a titu Bawipa a si le a ruah ning le kan ruah ning hi van le vawlei tuk a rak hlat zia te kha kan tunu cungah hin ka hmuh ṭhan tikah hin Pathian bia khin ka van hnem ṭhan tawn. Zeitik hmanh ah hin inn ka lawi zong ah hin video hmai te i a lam le kui le hla kan sak piak te khi ka van kan khi ka mitthlam te chuang i ka mitthli hi duh zong duh lo zong tla ko. Inn te ai tiamnak u le hin te ai tiamnak te ka van hmuh ṭhan i ka cel bak lo i inn ah hin mi panga hrawng ka ṭap tawn. Zun thli ai bang lai le sitim he na pi he kan cel lai ka ti le ka mitthli duh zong duh lo zong hin a tla thluahmah kho. Ma ta khan pumsan kan ṭhen tikah cun kan ciah taktak lo. Nihin ni kan thilrit ka mithlak lio ah lamhla lamnai in ka mitthli hnawh dingin a rami vialte a kan hnemtu vialte nan cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei ko. Kan lunglawmhnak mitthli tla ko. Chiat ni ka mitlak ni a kan dawtu hi dawtu ṭha bik nan rak si. Hnemtu ṭha bik nan rak si. Ti hi ka thinlung han um. Ka lunglawmhnak ka chim cawk hrimhrim lo. Hi ka hin kan nu le hna nih Pathian hla dawh tukin ngaihchiami vialte an kan hnemh tikah hin kan nu le cung zong ka lungai lawm. An thadit an zaangvat hnu te ah hi bantuk tein hla an cawng i ngaihchiami hna caah hnemtu siseh ti tein thlacam ning tiin Pathian bia in Pathian hla dawh in a kan hnemh tikah kan lung ai lawm. Hika hin kan nau simi hi zai ṭha chung zong nih hlasakmi te ka nun ah hin tampi ṭhawnnak a ka pek. Ka lunglawmhnak ka chim cawk hrimhrim lo. Bawipa nih thluachuahnak rel cawk lo an pe ko hna seh. Hika hin a chim le a rel zia zong hi kan thiam lo. Kan ngaihchia tuk le a ruah zia tu kan thiam hram ko u. Zarkhat chung kan ṭhutdirnak le kan khuasaknak hika hin kan i tawlrelnak ah ECBC Khrihfabu dihlak nih na kan ken i kuak pingkeng na kan ken i na kan zohkhenhnak kan hmuh tikah hin kan lunglawmhnak mitthli tla ko. Cu pin lo ah hika hin an umnak te khi innpa chakthlang te khi an ṭha tuk. Mirang lawng deuh te khi an si. Hnuam a hmai ah a pon bak kan pon zong ah hin an van i phawh hna le a kan hlonh piak. Hika lei i ummi hna, atu i rami hna, nupa le bang khi cu an fale hi tilionak an nei le khi ti an lio tawn ka tu le hi. Changreu an pek tawn hna. An eimi paoh khi an van cheuh baoh tawn hna. Cu tluk in a kan dawt. Innpa chakthlang mirang an innpa vialte zong Bawipa nih chuahnak pe hna seh. Kan lunglawmhnak kan chim cawk hrimhrim lo. Mirang holh thiam ning law inn ah khin va leng hna ning law lawmhnak bia ti hi va chim ding ti hi ka duh ngai. Asinain a chim kan thiam lomi cungah anih cu mirang zeipaoh a theithiam mi an si tikah hin an lawm ko ti kha an theih ko lai ti khi Pathian min te khin ka ruat. Cucaah cun hika hin zumtu vialte nan cung kan lung ai lawm ko. Kan lunglawmhnak hi minung hmualka in a chim khawh lomi lunglawmhnak an lawm ko ti tu kha an theihpiak ko u. Hika hin chungkhar nih timhtuahmi rawl te a um le cucu chairman kan chairman zong nih a thanh cang na tein hika te hin rawl pur lo in hohmanh um lo tein rawl kan purpiak te ko ti kha Bawi Khrih min kan sawm kan sawm ṭhan hna. Hi kan lam hla lam nain a rami vialte Bawipa nih thluachuahnak rel cawk lawm pe hna seh. Vanlung a rami nan um, motor rami nan um, lam hla pin a rami nan um. Sernak lungthin taktak te he dawtnak taktak te he nan rak ra, nan neihchiah, nan chawva zei cawk lo a dih. Caan zei caan zei tam taktak na van pek kha bantuk khan harsatnak kha bantuk tein harnak tampi caan pek tein nan rat tikah kan lunglawmnak kan chim cawk lo. Hi ka hin a rami ka hin van dir ta selaw sapa ma pe ba mi ka hi American kan phak ah hin hihi paupi hi ka ce yu sin a si. Khek khek he hin a kan dawtu an si. Khek khek nih hin puan motor khat nan rak kan pek. Dawr kal a hau maw tiah hin a kan ti. A appointment vialte hi a kan zul dih. A kan fimtawl zei thla nan herhmi si ti hin a kan ti i inn, kan inn te apartment zong ah hin hi bantuk tein khawmhnak te a kan nei piak. Thla kan cam piak peng. Sayabah Tawngṭin le nupi zong cu ba kan si. Sabbath hi ve nih hin paupi nih hin upeng a ka ti le ba Tawngṭin zong nih upeng a ka ti ve. Kum 90 hrawng si cang dah tin. Le cutluk hin kan rak i daw le daw tein zeitik hmanh a ṭhen lo tein zarhpini le bang hin a kan kuri taktak. Ni sasaw zong ah hin appointment kan nei i ṭukṭak mirang an hon zong ah kan thiam lomi kha a nupi khekkhek hi susi sign kha van kal tak bak cucun an rak kan zuan hnawh tu a si. Kan lunglawmnak kan chim cawk lo. A mui ka hmuh le kai lawm tuk. Ka tunu ka tunu hi bantuk thlan a kan liam tak ni ah a hramthok tein a dongh tiang a kan dawtu a si zia khi fiang te ka hmuh tik ka lunglawmhnak ka chim cawk lo. Hi kan kan pastor thok kan chairman hna hi Khrihfa patuan mi lak an hngak cem bak a si. Sinain pa can bak an kai hmanmi a si. Hi ka hin sa tluang ti le keimah nau te a si. Pa can kai hmanmi a si. Hi kan Khrihfa upa dihlak ṭavuan a neimi dihlak ka nau le lawng te nan si. Na kan dawtnak hi kan cim hrimhrim lo. Na kan dawtnak lungthin dihlak tein na kan dawtmi kan hmuh tikah hin nan thil nan zaangbatnak vialte Bawipa tu nih thlaw an chuah hna seh, an zaangfah hna seh law taksa thinlung thlarau damnak lawmhnak an pe cio ko hna seh ti kha a donghnak ti ah chim ka duh. Nan dihlak hi kan mi vialte online ah kan zohtu vialte Bawipa nih chuahnak rel cawk lo an pe ko hna seh ti kha a donghnak ah chim ka van duhmi si. ဆုတောင်းကြရအောင်အနန္တတကူနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသောထာဝရမြတ်စွာဘုရားကိုရောရှင်ချစ်သမီးလေး even touching till ခေါ်တော်မူခြင်းခံ၍သူကြံခဲ့သောရုပ်ကလပ်နှင့်နောက်ဆုံးဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်းအမှု၌ရချင်းဤနေရာထိကိုရောရှင်ပါရှိတော်မူတဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုရောရှင်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကိုရောရှင်အထူးသဖြင့်သူချစ်လာဆိုတော့ပါဆီယံနဲ့နူချင်းကူအပေါ်၌၎င်းပူပန်ပိန်းနဲ့ပြီးစပါတို့အပေါ်မှာ၌၎င်းကျင်จิตุမိသားစုနဲ့ ECBC အသင်းသူအသင်းသားအပေါ်မှာတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ဓမ္မလာတော်နှစ်သိမ့်အားပေးခြင်းအမှုကိုကိုရိုစင်ကြာရောက်စီတော်မူပါလူဥနာအဖြစ်လူအကျဉ်စီအဖြစ်စဉ်းစားလို့မရတော့အရာဖြစ်ပါ၏တို့တော်လည်းပဲဤလောက၌ ကိုယ်တော်ရှင်မသိတော့ကိုယ်တော်ရှင်မသိတော့အရာဘာတစ်ခုမှမရှိတော့ပါစူရီဖြစ်စီကောင်းရီဖြစ်စီကိုယ်တော်ရှင်ခွင့်ပြုမှအတားတယ်ကိုယ်တော်ရှင်အလိုတော်ရှိမှအတားလျင်ဤလောက၌မိသည့်အရာမဆိုဖြစ်လေရှိပါ၏ကိုယ်တော်ရှင်သူကြောင့်ကိုယ်တော်ရှင်ဤအမှု၌မိမိတို့အရောက်တိုက်စိတ်နှလုံးကိုကိုယ်တော်ရှင်တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ထာ မှလာသောနှစ်သိမ့်အားပေးမှုအားပေးခြင်းအမှုကိုကိုယ်တော်ရှင်ကြားရောက်ပါစေ။အော်ကိုယ်တော်ရှင်ဤနှုတ်ကပတ်တော်လာတဲ့အတိုင်း Evelyn ၏ဝိညာဉ်တော်သည်ကိုယ်တော်ရှင်၏အထံတော်ပါ၌ဤချိန်မှာရောက်ရှိနေပြီလို့ကျွန်တော်ကျမတို့ယုံကြည်ကြပါ၏။ထိုနည်းတူကျန်ရစ်သူမိသားစုနှင့်အတူတကွဤနေရာ၌လာကြသောယုံကြည်သူအပေါင်းတို့သည်သူရောက်တဲ့နေရာမှာတယောက်မှမကျန်ရောက်ရှိနိုင်ကြဖို့အလုံးငါမဆတနာတော်မူပါမိမိတို့ရဲ့အပြစ်အလုံးကိုကိုယ်တော်ရှင်၏ခြေတော်ရင်း၌သူဝင်ချင်းကတဲ့ဝန်ခံတဲ့ဖဖျားသခင်သည်ကျွန်တော်ကျမတို့ကိုဖန်ဆင်းသောအရှင်သခင်ဒါတော်ယေရှုခရစ်တော်တာလျင်ကျွန်တော်ကျမတို့ကိုကယ်တင်သောအရှင်သခင်ဖြစ်တဲ့အကြောင်းကိုသိရှိနားလည်၍ယုံကြည်နိုင်ကြဖို့လုံငါမဆတနာတော်မူပါကိုယ်တော်ရှင်တို့ကပတ်တော်လာတဲ့အတိုင်းမျှော်လင့်ခြင်းမရှိတော့သူတို့၏သူတို့သည်ဝမ်းနဲ့တကယ်တော့မဟုတ်ပဲမိမိတို့ယုံကြည်မှုအပြင်အော်ကိုယ်တော်ရှင်ပြုသောအမှု၌တယောက်နဲ့တယောက်သက်သာခြင်းအမှုကိုကိုယ်တော်ရှင်ပေးသနာတော်မူပါဤအရာများကိုတောင်းလျှောက်တဲ့အခါမှာတည်ခြင်းကိုအောင်မြင်ပြီးတော့မှသာသမီအရောက်တိုင်းကိုကယ်တင်တော်မူသောသားတော်ယေရှုခရစ်တော်၏မဟာနာမတော်မြတ်၌အလွန်ယူတည်လိမ့်မည်ဆိုဆုတောင်းလျက်အသနာခံချက်ပါဖမြတ်စွာဘုရားသခင်အာမင် Faniang dawt te ka zei fa ti chim man lo in ho zadom man lo in na liam a fa cu zeitin ruah aw kan thiam lo e fa niang aw na liam sia herh ve theu lai fado Arpi farual a nu nih thih takmi bangin kan in hlam me nang cu na thei thiam ti lo a zei zawn fa in chiam ser maw ti ruah ah kan ruat kho lo faniang a muisam Zeiti awk ṭha lo liam mai kun faniang Zeiti awk ṭha lo a fak e faniang Kan tum vanram ah tonnak khua kan ngei Kan dong te law Evelyn aw mangṭha. Ṭhaniang na zun zeitik tiang kan rak tuar lai. Zilthli sin le ni ceu sin in lang nga maw. Faniang aw i zan mang tel khin rung lang law na chung le hna kan lungsak deuh hnga. Na rual hawi cu ram le miphun ca tiin fimnak cawng in khuazung daw liam ser hna lai. Faniang nang bel na mui thlam lang ti lai lo leidai tangah ciamser riangmang maw. Zeiti awk ṭha lo liam mai kum faniang Zeiti awk ṭha lo a fak e faniang Kan tum vanram ah tonnak khua kan ngei Kan dong te law Evelyn aw mang ṭha. Faniang dawt cu sui in dawh sak van ram ah a Bawipa Jesuh ṭang ne mah din cang e na liamnak mun run in le maw si zungpi kan zoh ngam hrim lo na liam hnu cun Zeiti awk ṭha lo liam mai kum faniang Zeiti awk ṭha lo a fak e faniang Kan tum vanram ah tonnak khua kan ngei Kan dong te law Evelyn aw mang ṭha Kan dong te law Evelyn aw mang ṭha. Siseh tuchun tuzan lei kan fanu Evelyn Thachin Tial a hnunung bik upat peknak ah a rak chuak khomi fanu fapa nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha hmasa van langhter ta ka duhmi si. I tuchun caan ah Khrihfabu nih kan fanu Evelyn thlahnak hawihlan te ah biatawi ka van chim ta lai i cu dih in cun thla kan cam lai i Baibal ca kan rel te lai ti te kha hmasa van chim ta ka duhmi si. Evelyn Thachin Tial nihin cu pumsa in a donghnak kan i thlah ni a si. Na Khrihfabu nih sianlonak mitthli he kan i thlah. Na miphun hawi hna nih sianlonak mitthli he kan i thlah. Na chungkhar, na nu le na pa le na pi le na pu hna nih sianlonak mitthli he kan i thlah. Na khuami hna le na hawikom hna nih sianlonak mitthli he kan i thlah. Hi vawlei cungah kum hnih le thlakua chung nunnak na kan hmanpi i kan i lawm i nunnak an hrawmhtu Bawipa cungah kan i lawm. Na nun chungah na chungkhar caah siseh, na hawile caah siseh, tampi lunglawmhnak na kan pek. Nihin thawk in vawlei member na sinak ECBC Khrihfabu sinin Vancung member tu ah nai ṭhial cang. Na thlarau cu a ngeitu Pa Pathian sinah aa din cang tiah kan zumh i nikhatkhat ah a kan dongtu na si te lai ti zong ah kan i ruahchan ko. Dam tein tiah chim buin Khrihfabu aiawh in Reverend Dr. John Van Nun Tluang, Church Pastor, Emmanuel Chin Baptist Church, August thla ni 20 kum 2020 thla kan cam ta hna lai. Kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian tuchun caan ah kan fanu Evelyn Thachin Tial nih hi vawlei nunnak in a kan liamtak i nulepa siseh chungkhar salawh rualchan Khrihfabu hna nih tuzan lei ah a donghnak upat peknak ni thlahnak caan ṭha caan sunglawi kan hmuh i tuni te hi a donghnak ni a si. Nangmah nih caan kan hmannak chungah lam na kan hruai i na kan kilven i tu tiang kan hmannak chungah na kan umpi ti kan theih caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Na cathiang kan hmuhmi cu muihnak horkuang chung kan kal cuahmah lio zongah nangmah nih na kan umpi, na kan kilven i maw Bawipa, tuchun caan tiang na kan umpi mi kan hmuh ca zongah kan i lawm ko. Tuchun caan maw Bawipa, hi kan tuah kan sermi na bia in thazaang kan i pe ṭhan cang lai. Nangmah nih a thar in lam kan hruai law hi na bia kan chimmi hi tantakmi nu le pa, pi le pu, chungkhar le Khrihfabu caah maw Bawipa, hnemtu ṭha can khawhnak hnga thlaw kan chuahpiak ko tiin kan nunnak na kut cungah pu in Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Siseh, tunai i kan chim bantukin tucaan hi a hnunung bik te kan fanu Evelyn Thachin Tial kan thlahnak ni si. Chungkhar nih tampi an chim cang. Khrihfabu aiawh in kan chairman nih a chim cang. Si ko hmanh sehlaw hika ah kan hawidawt a simi hna, Khrih ah unau a simi hna, state dang kipkip in lamhlatpi in a rami nan dihlak cungah Khrihfabu aiawh siseh, chungkhar aiawh in lunglawmhnak van langhter ta ve ka duhmi si. I tuzan lei ah kan fanu Evelyn Thachin Tial hi Pathian nih a dawt taktakmi si. A pu nih tunai i a van chimmi te kha ka tunu te hi kanmah ta a si lo, Pathian ta a si tiah a ti. A hmaan taktakmi si. Cucu tuzan lei ah hin thazaang i peknak dingah van char ka duh vemi a si vemi si. Cucaah cun Baibal ca kan van rel colh ko lai, tam ngai ka van rel lai i Thesalon kuat khatnak dal linak relnak 13 ah u le nau hna, ruahchannak a ngei lomi hna an ngaih a chiat bantukin nan ngaih a chiat nakhnga lo nannih cu a thi ciami hna kong i biatak kha hngalhter kan duh hna. Jesuh cu a thi i a tho ṭhan ti kha kan zumh. Cucaah amah a zum buin a thimi hna cu Pathian nih anmah sinah cun a ratpi hna lai ti kha kan zumh. Johan Thawngṭha dal 14 relnak pakhat in pathum. Khuaruahhar lungrethei in um hlah u. Pathian kha zum u, keimah zong kha ka zum ve u. Ka Pa inn chungah khaan tampi a um ko i cuka i nan ca hmun va timh awkah ka rak kal lai. Cu bantuk si hlah sehlaw hitihin kan chim hna hnga lo. Cun va kal, ka va kal lai i nan ca i ka va timh dih hnuah ka rak kir ṭhan lai i ka sinah kan lak hna lai. Cun ka umnak ah nannih zong nan um ve lai. Cun Rom dal 14 relnak pasarih in pariat ka van rel ṭhan lai. Ahohmanh mah ca lawngah kan nung lo, ahohmanh mah ca lawngah kan thi lo. Kan nun ahcun Bawipa caah kan nung i kan thi ahcun Bawipa caah kan thi. Cucaah Kan nun ah siseh, kan thi ah siseh, Bawipa ta kan si. Korin kuat khatnak dal ruknak hleikuanak te ah atu i a pu i chimmi te kha si. Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo mu? Cu thlarau cu nan chungah a um i Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. Kan relmi Cathiang Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nizan ah kan fanu Evelyn a ruak kan va leng i ruak chiahnak kan va leng i a nu le chungkhar salawh rualchan cu an ṭap i cu an ṭah lio ah cun kan i din pah hna lai nazi pahnih caan kan neih caah nazi pakhat reng lo an ṭap cang i an ba deuh cang lai tiah a kan van i din ta hna lai tiah kan van i din i cu kan van i dinh lio ah cun Baibal ca te ka van rel i thazaang te peknak ka van tuah. Cu ka van tuah dih in cun hika ngakchia rual an hong ka but hnawh i an timi cu kan fale hi biahal an thiam ngai. Zeidah an ka hal ti ahcun atu ah kan fanu Evelyn hi a holh tuk rih lo va si kaw Jesuh timi hi a thei rih lo va si kaw cun a heartbeat hi teh um ti maw khoika dah kan line ka ti cu. Cu ve bantukin ngakchia hi biahal an thiam ngai kan fale cio zong an holh an van i hrawt ka hrawng Sunday school an van kai hrawng ah kha minung hi ho nih dah kan ser i tiah nu le pa zong an hal cio hna lai. Nu le pa nih a ka fa Pathian nih dakaw nang le kei hi a kan ser cu tiah a kan sertu cu Pathian a si tiah kan leh tik hna ah a kan hal chapmi cu cuti si ahcun Pathian hi teh ahodah a ser kun tiah a kan hal ṭhan i nu le pa nih micheu cu a let thiammi zong kan um i let thiam lomi zong kan um tawn hna. Cu ve bantukin nizan zong ah cun ka hal i ka timi hna cu hi kan fanu Evelyn hi kanmah ta si lo, a nu le pa ta si lo, na unau cu a si ko nain aho ta dah a si ti ahcun Pathian ta a si. Cu Pathian ta a simi a neitu sinah cun atu hi Pathian nih a lak, amah sinah a kalpi tiah ka leh hna i an lungtlin le tlin lo tu cu ka hngal lo nain upa nih kan ruahmi a si. Nu le pa zong nih ruat ve hna u sih ti kha tuzan lei ah hin van i sawm hna ka duhmi si. I tuchun caan ah hika Cathiang Johan thawngṭha dal 14nak ah kan hmuhmi cu Jesuh nih a timi cu nan caah hmunhma ka va timh lai i ka timh duh dih hnuah ka rak kir ṭhan lai i ka sinah kan lak hna lai. Cun ka umnak ah nannih zong nan um ve lai tiah a ti bantukin hika kan fanu Evelyn Cachin Ṭial a umnak ding hi kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih nih a chuahka tein atu kum hnih le thla kua lawng si hmanh sehlaw Pathian nih a dawt deuh caah hmunhma a va timhpiak i cu hmunhma a va timhpiaknak ah cun tuchun caan hi amah ta si caah a kirpi ṭhan ti kha chungkhar salawh rualchan kan nih lak nih hin kan i fian a si ahcun e tu chun hi a donghnak ni va si hmanh sehlaw a mui kan hmuhnak ni va si hmanh sehlaw kanmah ta si tak ṭung lo. Amah ta Pathian ta si caah a lak taktak ko hi teh ti hi nang le kei nih kan i fian a si ahcun tuchun caan ah kan ngaihchiatnak vialte a kan hnemtu cu khakha a si ko lai. Cu ve bantukin kanmah hika upa cio zong Jesuh Khrih nih hmunhma ka va timh lai i ka ai ready tikah cun ka rak kir ṭhan lai i kan rak lak hna lai tiah Baibal ca bia a kan kamhmi hi tuchun caan ah cu he ai lo ngaimi te cu zeidah a si tiah cun hika ah a ṭhumi zumtu unau kan dihlak hi Malaysia in refugee in a rami kan si dih. Keimah zong zung ah kum li te ka ṭuan ve i cu zung ah kum li ka ṭuan lio caan ah cun atu i National Refugee Organization pawl nih an tuakmi cu Malaysia he tiah refugee kha kan sok hna i kan lut hna i cu kan luhmi OPE kan van phit bakin hika USE zung nih khan an rak theih cang. An rak theih i a karlak tete ah kanmah kan tuah dingmi tete kha kan tuah ve i cu ahcun Malaysia i kan rak sokmi te kha US ah national zung ah cun a rak phan i cu a rak phak in cun an tawlrel an tawlrel an tawlrel i a van i sinpi cang a tlamtling cang ai ready cang an tiin IOM kha an chawnh hna i IOM nih khan vanlawng le mat a kan cawkpiak i Malaysia in nang le kei zeihmanh phaisa dih hau lo tein hika USA ah hin a rak kan phakter. Chim duhmi cu refugee i min nai pek bak i na luh bak khan cun nangmah ta si loin refugee status ah na lut cang. Cu bantukin minung hi kan chuahka tein Pathian nih a kan dawt i amah ta a kan sermi kan si. Cu amah ta i a kan sermi cu amah nih hin kan nun chung vialte hi van ah kan umnak ding hi hmunhma a kan timhlamh piak. Cu a kan timhlamh piaknak ah cun micheu cu a thla te zong a si lai. Micheu cu a kum zong a si lai. Micheu cu kum 30, kum 40, kum 90 zong kan si kho men. Cu chung vialte cu Pathian nih hin hmunhma a kan timhpiak ti kha tuchun caan ah van langhter ka duhmi si. Tuchun caan ah nang le kei hika kum sau ngai kan nung i atu i cathiang kan hmuhmi ah khan Rom cakuat ah kan thi ah siseh Bawipa ta, kan nun ah siseh Bawipa ta tiah a chimmi kha tuchun caan i a rami zumtu unau hawidawt hna kan nung rih va si kaw nang Bawipa ta ah maw na nun maw hi Satan ta ah dah na nun ti hi kan nun i chek caan a si. Cu Bawipa ta i kan nun lo i kan nun cuahmah ko ṭung i vawlei nuamhnak vawlei sining in kar kan hlan cuahmah a si ahcun Pathian nih hin kan caah hmunhma a rak timhtuahnak ah hin ai harh ngai men la. Cu refugee status cu ka thei thlu lo nain zung i ka ṭuan tikah tlawmpal tete ka van theihmi cu a buaibaimi tete khi um ve cu a tliang lomi kha cu US atu i IOM nih khan van auh awk vanlawng le hmanh van cawkter awk kha a laklawh ngaimi khi si ve. Cucaah cun tuchun caan ah hi kan fanu te cu a nun chung te ah a thinlung kha catlap rang bantuk tein a um i Bawipa ta a sinak kha fiang tein hika ah hin a lang. Cucaah cun a chungkhar hna nih Bawipa ta rak si lo hi ṭha deuh ti zongah a caan ah cun kan ruah khawh men. Asinain tuchun caan ah kum no tein kum hnih le thla kua lawng in a caah hmunhma a timhpiak i a rak laknak a sullam hi nang le kei nih Khrihfabu nih nu le pa nih kan thei lo men la. Cu kan theih lomi cu Pathian a lianhngannak le Pathian a sunparnak kha si. Cucaah cun tuchun caan ah Cathiang kan hmuhmi Baibal ca hi nikhat hnu nikhat in a tling tak Mirang holh in cun fulfill kan ti lai cu. A tling ngaingai takmi cu hitihin a si, a ṭang nih a chim cang kha. Minung hi kan chuah ni nakin kan thih ni hi Pathian sunparnak a langh ni a si tiah a ti. Tuchun caan ah hi kan fanu Evelyn a chuah hi November ni 4 kum 2019 a si. Kei Kawlram khual ka tlawn lio si. I kan Khrihfabu Viber ah an van ṭialmi cu Kawlram in ka van check ve tikah aw Chinku nau a nei i a nau ngan a fak ngai. Sizung ah caan saupi temtuar ngai in nau a nei thla campiak hna usih tiah an van ṭialmi te ka hmuh. I ka rak tlung ṭhan i atu i an umnak Detroit ah tleicia kan senior pastor he kan va leng hna i cute ah cun thla zong kan va campiak hna. Ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun tuchun caan ah hin cu tluk in kan fanute Pathian nih a dawt i Pathian dah si tiah ai fiannak cu state kip in lamhlat pipi in tuchun caan ah kan ra i a hnunung bik upat peknak ah kan ratmi hi Pathian sunparnak cu a si. Biakinn khat tein tuchun ah hin hika ah amah kan rak thlah hna. Cu lawng a si lo, zarhkhat chung kan um kan kalnak ah ka zoh ziar i Pathian nih a dawt tuk hrimhrim. Pathian ta sinak kha a lang hrimhrim ko. Zing ah siseh, chun ah siseh, zan ah siseh, ruak ai hummi ai topimi hi kan hei hlun hlai khawh ning hi khuaruahhar bak khi si. Hiti hei tuak ahcun chungkhar nih phundang ruat loin a ngakchia te pei si ko cu zeihmanh a tuah rih manh ṭung lo, a holh hmanh holh ngai rih ṭung lo tiah kan ti men hnga nain Pathian a dawtnak cu tuchun ah hin minung tampi Pathian ta sinak hi tuchun caan ah nang le kei nih hin kan langhter ko. Cu nih cun chungkhar nu le pa salawh rualchan nih hin hi kan fanu hi Pathian ta a si ko. Pathian nih a caah a timhpiakmi hmunhma ai ready i a rak lak bia si a ṭang cung te ah a pom ko ti te kha tuchun caan ah nang le kei nih kan thinlung chungah kan hna in a lu i kan thinlung chungin kan pom a si ahcun cu nih cun kan hna a kan ngamter ko lai ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Pathian ta kan ti tikah belong to God tiah Mirang nih a ti. Pathian nih amah ta hrimhrim ah a chiahmi cu khoika hmanh ah an pe choi kho ti lo. Cucaah cun amah ta simi kha amah nih a lak ko ti te kha hika ah van langhter ṭhan ka duhmi si. A pahnihnak ah tunai i kan relmi Baibal caah Efes Thessalon kuat khatnak dal li hlei hlei thumnak ah u le nau hna ruahchannak ngei lomi hna an ngaihchiat bantukin nannih cu nan ngaihchiat nakhnga lo nannih cu a thi ciami hna kong i biatak kha hngalhter kan duh hna tiah Cathiang nih a kan cawnpiak. Tuchun tu caan ah hin nang le kei nih hika i rami kan dihlak nih thihnak kan ton tikah hin hi a kan cawnpiakmi cu zeidah a si ti ahcun nang le kei nih biatak kan hngalh khawhnak ding caah a si. A hngal lomi zong tampi kan um lai i a hngal ciami zong tampi kan um lai. Cu biatak cu zeidah a si? Ahodah a si? Minung maw a si maw? Thilri maw a si maw? Ti kha tuchun ah hin a thar in van langhter ṭhan ka duhmi si. Cu biatak cu ahodah a si mi zeidah a si ti ahcun Johan Thawngṭha dal 14nak paruknak ah kan hmuhmi cu Jesuh nih keimah hi lam le biatak le nunnak ka si a ti. Bawipa min thangṭha si ko seh. Cu biatak cu Jesuh Khrih a si. Nang le kei tu chun caan ah hin cu biatak a simi Jesuh Khrih cu na thinlung in kan thinlung in a hngal taktakmi kan si ve maw? Hngalh sawsawh lawng si loin kan thinlung nih a thei i ai pom ve i a cohlangmi kan si kha Pathian nih a kan duhpiakmi si. Cu tuchun caan ah kan fanute nih a langhtermi hi vawlei pumsa in a kan ṭhen tikah amah cu kan hmu ti lai lo. Aho ta dah a si ti ahcun Pathian ta a si. Cu Pathian ta a simi a pum cu ka hin tang ko hmanh sehlaw vawlei ah kan chiah ko lai nain a thlarau a petu a thlarau sinah a kal te dingmi kha cu kan kal khawh ve nak ding ahcun zeidah kan herh ti ahcun cu biatak cu nang le kei nih kan hngalh a biatak kan ti tikah hin Kawlram ah kan um lio cio ah aho cio nan si zongah Kawlram ah khin cun biatak tiah a timi cu the truth a si i a hmaanmi tiah a sit tiah an ti tawn i Kawl nih. Kawlram i cawngia a um tikah khin TV an van cawngia tikah khin an ti ṭhanmi cu zeidah a si ti ahcun atu i kan cawngiami hi a ṭuh si lo a sit bak si tiah an ti tawn. I Kawlram mi nih kan i zumh lomi cu a sit tiah an ṭialmi cafang te hmanh khi a ṭuh si e tiah an ti tawn. A sit um kho ti lo an ti. Biatak kha um kho ti lo. Na hmurka in ka hmurka in Khrihfabu kan sinak ah zumtu kan sinak ah biatak hi a um kho taktak ti lo tiah an ti. Asinain cu biatak cu tuchun caan ah hin kan ton cuahmahmi, kan theih a herhmi le nang le kei lam a kan hmuhsaktu, a kan hruaitu, hi thihnak in nunnak a kan kalpitu biatak cu Jesuh Khrih hi a si. Cu Jesuh Khrih biatak cu nang le kei nih tuchun ah a dam rihmi zumtu ai timi Khrihfa hna nih hin kan thinlung chung taktak in a theimi kan si maw? A hngalmi kan si maw? A tingcomi kan si ve maw? Cu kan tin lo sual a si ahcun tuchun caan ah kan fanu Evelyn nih thihnak in a kan ṭhen tikah anih cu Pathian ta si bantukin Pathian ṭangnem ah ai dinh cang bantukin nang le kei Pathian sinah amah sinah kan kal khawhnak dingah biatak cu kan hngalh i kan pom i kan tinco ve lawngah amah sinah hin a kal kho ding kan si. Cu biatak cu tuni ah hngalhter kan duhmi hna a si tiah a ti. Cu biatak cu kan hngalh a si ahcun u le nau hna ruahchannak ngei lomi hna an ngaihchiat bantukin nan ngaihchiat awk si lo. Cu biatak kan hngalh a si ahcun aw atu i kan ngaihchiatnak hi ruahchannak a ngei lomi hna an ngaihchiatnak bantuk si loin nang le kei cu hi kan fanu cu Pathian ta a si caah Pathian sinah ai din ti kha kan theih caah cu ai dinhnak hmunhma cu ruahchannak a ngeimi a ngei lomi hna ngaihchiat bantuk si loin aw anih hi a rak kal chung i ni nikhat khat ah a kan dong ṭhantu ding a kan dong te ding a si timi ruahchannak lianpi in cu ruahchannak kan phan ve te lai timi ruahchannak cu tunai i ka van chim bantukin refugee status kan hmu in ai te chia in IOM vanlawng ticket an cawkter hna in cun nang le kei nih refugee zung nih kha annih chung kal nan za cang tiah a kan thanh hlan chung cu kan nunnak ah zeidah um ti ahcun zeitluk i kan sifah zongah zeitluk i kan rum zongah kan umnak a sinpit lo zongah a rem lo zongah kan i ruahchannak te nih khan ni ni khat khat ah ram thumnak ram nuam ah USA ah New Zealand ah Australia ah Norway ah kan phan lai hi teh timi ruahchannak kan neih tikah cun zeitluk i kan sifah zongah zeitluk i rian kan neih lo zongah ṭihnak phannak kan um zongah cu ruahchannak te nih cun hika phak khawhnak thinlung kha a kan pek. Cu ruahchannak kan neih khawhnak dingah cun cu biatak cu nang le kei nih hin kan theih a hau ti kha kan zumh a hau ti kha van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin a thih zan te ah a pa nih a timi cu kan hla cauk hlaphuah thiam i kan hla cauk a kan phuahpiakmi kan sak lengmangmi 349 nak te That Jesus Care timi hla te kan sak lengmang i mithi um paoh ahcun kan sak pah tawn. A pa zong nih a chim i atu ka ngaihchiat lio, kan ngaihchiat lio, kan lungretheih lio ah hin Jesuh nih a ka ruat hnga maw ti te kha a pa nih a chim ve. A pa thinlung chung, innchungkhar thinlung cungah aw kan fanu hniang te nih zawtnak fahnak um loin A kan kaltak tikah hin kan ngaihchia tuk, kan mitthli tla. Hi lio caan te hin Jesuh nih hin a ka ruat ve hnga maw ti hi a thinlung chung te ah a um. Cu hla a phuahtu cu hi Frank Griff tiah an ti. 1860 in 1919 ah pastor a rak ṭuan ve mi si. Ani hi pastor mithmai ṭha ngai, a panh lau ngaimi khi a si. Cucaah cun a hmaichiat hi a um huaha bal lo, ai nuam peng kan ti lai cu. Kha tikah khan an timi cu pastor mithmai ceu ti zongah an kawhmi pa a si. Asinain tlawmpal ah a dawtmi a nu le a pa nih an liamtak ve. A ngaihchia ngaingai, a lung a kuai ngaingai. Cu tlawmpal bak ah cun a farnu te a dawt taktak mi te nih a liamtak ṭhan i cu a liamtak ṭhan ahcun pastor mithmai ceu tiah an hmuhmi si ko nain a thinlung chungah atu kan ngaihchiat bantuk te hin mithmai a ceu kho ti lo i cu tikah cun ai ruah ai ruah i a phuahmi hla a si. That Jesus care tiah a phuah i Jesuh nih a ka ruat hnga maw atu lio caan te ah an ti. Cu a phuahmi cu hika a nolhnak ah timi cu a ruah a ruah Jesuh nih ka ngaihchiatnak kha a ruah ko tiah a thinlung chungah hnemhnak Jesuh nih a ruahnak, Jesuh nih a dawtnak, Jesuh nih a umpinak te kha a van feel ve i aw Jesuh nih hin a ka ruat hnga maw timi hla te hi a van phuahnak le a van saknak atu caan tiang nang le kei nih thihnak kan ton caan ah ngaihchiatnak kan ton caan ah kan i hnemhnak le thazaang kan i peknak Pathian bia in hla in kan i peknak a si. Cu ve bantukin tuchun caan zongah chungkhar nu le pa u le nau kan dihlak Khrihfabu tuchun i a rami kan dihlak zong hi kan ngaih cu chia hmanh ko seh, kan mitthli tla hmanh ko seh law Jesuh nih hin a kan ruah ko. Jesuh nih hin a kan umpi ko. Kan ngaihchiat lio caan te ah hin a kan hnemh ko ti te kha tuchun caan ah van ruat ṭhan hna usih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Cu ve bantukin tuchun caan ah kan fale nih anih hi a holh zong holh rih lo, Jesuh Khrih ti zong a thei lo. Sihmanhsehlaw khoika ah dah a kal lai tiah a hawile tete nih a kan hal. Cu a kan halmi cu a fiang tukmi cu anih cu Pathian nih a dawt i a nunnak Pathian ta a si i Pathian ṭangnem ah ai din ti kha fiang tukin kan chim khawhmi si. A zan khatnak ah ka chimmi te cu sianginn kai i bia a um lengmangmi, question a um lengmangmi cu zeidah a si ti ahcun ngakchia hna an thih tikah zeitindah khoika ah dah an kal lai timi question hi a si. Kan siate nih a kan cawnpiakmi le kan chimhmi le a hmaanmi zong a simi cu zeidah a si ti ahcun ngakchia cu an no lio te ah chiaṭha thleidannak an neih hlan i a thimi cu vanram ah an kai lai. Pathian ṭangnem ah an i din ti kha cawnpiakmi a si. Cuti sini ah teh khamh tlau le tlau lo ah khin a hong i fu ṭhan i ngakchia kha a ngakchiat lio ah cun vancung ah a kai i vanram ah Pathian ṭang ah a vai din va si kaw a hong ṭhang hong ṭhang i zuri sabah ah ai cang sitama hna ai cang kun le cuti sini ah cun a khamhnak hi a tlau ne maw tiah a titu zong an um. Asinain ngakchia kan ngakchiat lio ahcun Pathian ta kan si. Kan upat hnu ahcun kha Pathian kha thlau khawh kan si. Pathian ta sinak in Satan fa zong kan si kho. Kan nun rih ahcun mu. Asina belte in atu kan fanu Evelyn bantukin vawlei nunnak a kan liamtakmi cu Pathian ta an si ko. Pathian ṭang nem ah an i din ko ti te kha tuchun caan ah hin thazaang pek kan duhmi hna si. Cu a kan dinhtakmi kan fanu te hi innchungkhar nih ui taktak in kan mittlaknak he kan thlah ko lai nain Pathian ṭangnem ah ai dinh caah a rak kal chung caah nang le kei nih a rak kal chungmi nih khan a kan don caan a um te lai i hika refugee in kan phak tikah kan hawi le kan u kan nau le an um cianak hmunhma i kan phak a si ahcun kan phak tikah olzaang deuh tein a kan bawmhchanh khawh. Refugee a um ve lomi chungkhar sahlawh rualchan um lonak hmunhma i kan va phak ahcun kan lungre thei, kan thin a phang. Cu bantukin tuchun caan ah chungkhar rual nu le pa hna anih cu Pathian ta a si caah Pathian ṭangnem ah Pathian nih a auh chung caah hi a auh chungnak a kal chungnak ah hin kan kal khawh ve te nak ding ah cun atu i biatak kha kan thei i Jesuh Khrih lam in kan zulh ve a si ahcun ni ni khat khat ahcun amah nih a rak kan don lai i nuam tein chungkhar kan i tong ṭhan ko lai ti kha tuchun caan ah van langhter ka duhmi si. Kan mitthli tla ko hmanh seh, kan ngaihchia ko hmanh seh law zumtu ruahchannak a ngeimi zumtu kan sinak hi tuchun caan ah a thar in van chuak ṭhan seh law thazaang van la ṭhan hna usih law hi kan fanu te nih ni ni khat khat ahcun a kan don lai i thazaang kan pek lai, a kan lawmhsaih ṭhan lai. Atu ah a pu nih ti bantukin TV hmaite i a lam diahmah ka hmuh tikah cun a ti tikah ti bantukin khika ah a rak kan lampiaktu, a rak kan dongtu nang le kei tu nih cu kan kal khawhnak ah biatak hi hngal hna usih law biatak cu thei hna usih law hi Pathian ta kan sinak hi tuchun caan ah kan dihlak thazaang i lak ko hna usih ti kha van sawm hna ka duhmi si. Kan chim khawhmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Siseh, kan fanu kan dawt tukmi a hnuhnung bik upatnak cu mah vial hi minung nih kan tuah khawh tawk a si ko ti te kha van langhter ka duh. Ruak lei in a kan bultawlmi nih khan an hnu deuh tete zongah michuak lut khan rat pah caah khan a ruak he kan chin rih lai lo i chikkhat te cu van zoh khawh rih a si ko lai. Cun thlan zongah khan thlan lei zong a sau deuh zong kan on ṭhan te lai i atu kha chikkhat te cu a hmu rih lomi hnu deuh a rami nih khan a ruak te kha van zoh khawh rih a si ko ti te kha van langhter ka duh ṭhan. Van nolh ṭhan ka duh ko rihmi cu kan dawt tukmi kan fanu Evelyn a donghnak upat peknak ah hi kan project zong an van kah cang i zei kan ti hnga chungkhar nih an tuahmi tirawl kha ahohmanh ei lo tein kir hrim hlah u, thlan lei a kal lomi zong kha ready tein hall lei ah khan rawl kha an tuah cia timi te kha van langhter ka duh. Kan donghnak nihin kan upatnak cu kha vial a si lai i hla 441 kan sa lai kan chat pastor thluachuah peknak in kan caan kan dihter lai. Dawtnak lam cu mithiang mi hna inn a si. Tha Chin Tial a hnunung bik upat peknak ah a ra khomi fanu fapa kan dihlak cungah le nu le pa pi le pu chungkhat salawh rualchan kan dihlak cungah zungzal a dong lomi Pa Pathian a dawtnak Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu tuzan lei a bia ai hrawmmi siseh ngaihchiatnak ai hrawmmi kan dihlak cungah atu le zungzal hmun camcin ko seh. Siahcun midang kha kanmah tein rak kal chung ko hna usih law ruak a zul ding tu kha hnu deuh ah kan ra lai ti te kha thawng kan van thanh ta hna.